Terima kasih. Terima kasih pengurusi majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih pengurusi majlis yang dikasihi anda yang berhormat Munirah, yang macam anak saya, orang yang muda, lantang bersuara di parlimen. Suara bukan suara Munirah, tapi suara orang Sabah. Terkadang itu dia bicara bukan cuma sama, tapi kadang-kadang bahasa dusun pun dimasukkannya. Yang dikasihi Datuk Dr. Jaujan, ahli-ahli yang berhormat, pengurusi Masjid Moleh bin Satu, namanya pun bagus betul. Moleh di kayu. Hadirin yang dirahmati sekalian. Pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas izin limpah kurnianya dapat kita bersama-sama dalam majlis yang penuh bermakna, yaitu majlis berbuka puasa bersekali dengan penduduk di kampung ini. Dan alhamdulillah saya ucapkan terima kasih di atas kehadiran para penduduk kampung yang datang, sama ada daripada jauh ataupun yang dekat. Tujuan kita ialah semata-mata untuk menyinarkan siar Islam di muka bumi ini. Ini menjadi amalan saya masa muda saya lagi, mengikuti dengan bapa saya Tun Sakaran Gandai. Selalu kita anjurkan beberapa majlis di beberapa tempat. Kalau saya di Sempurna semua pulau, terkadang itu saya tidur di pulau-pulau sampai jatuh di jambatan pun. Pasal jampatannya tidak begitu baik sudah. Jadi terkadang itu kita buat di merata tempat. Tapi kena keadaan saya bagi tumpuan untuk menyuarakan siar Islam dalam bulan yang baik ini. Di samping itu kita juga diperingatkan betapa pentingnya kewajipan kita selaku makhluk Tuhan, umat Islam khususnya, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam Lailatul Qadar, malam 10, termasuk ini saya ingat malam kedua sudah, kalau tidak silap saya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hatta madlail fajr. Itu ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat. Malam ini, malamnya, bulannya jauh lebih baik 1000 bulan daripada bulan-bulan yang lain. Diturunkan. Pengertiannya bukan setakat Lailatul Qadar datang jumpa dengan kita. Tapi di sini juga diturunkan Al-Quran. Mengambil masa hampir 23 tahun. Sehingga Khalifah Abu Bakar mengumpul wahyu Tuhan yang diturunkan ke muka bumi ini menjadikan satu kitab. Ayat yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat yang pertama membuka Al-Quran Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita berdoa, Tuhan yang Maha Pemurah, Tuhan yang Maha Perkasa, mengetahui segala-galanya. Kita berdoa. Ayat itu kita bicara dengan Allah Subhanahu wa taala, memuji Allah Subhanahu wa taala, dan kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar perjalanan hidup kita ihdinas siratal mustaqim, jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan terpesong. Di muka bumi ini manusia selalu terpesong dalam perjalanan pengabdian diri mereka, walaupun mereka sudah pun berniat kepada Allah Subhanahu wa taala setiap salat, ibadat tiang agama, menunaikan ibadat salatnya, berjanji kepada Tuhan, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Apa yang saya lakukan di muka bumi ini lillahi rabbil alamin. Tapi terkadang itu kita tahu dia sedar peranannya selaku umat Islam. Dia tahu, mengenali, boleh baca Quran.
Dia tahu, tapi tidak mengamalkannya. Tidak ada gunanya umat mengenali, mengetahui, membaca Al-Quran, tapi tidak mengamalkannya. Perlu mengamalkan. Pada saat manusia akhirnya, di akhir hidupnya, di muka bumi ini akan diukur. Bukan diukur daripada bacaan Al-Qurannya. Bukan diukur daripada pangkat darjatnya. Yang berhormatkah, kaya rayakah, dia akan diukur oleh amalannya di muka bumi ini akhirnya. Bila dia meninggal dunia. Maka kita umat Islam, ini bulannya beramal. Kita sentiasa seharusnya jangan lupa tentang tanggung jawab kita. Tanggung jawab kita, bulan Ramadan, berpuasa. Berpuasa ini satu waktu yang dibimbing umat untuk mempunyai nilai-nilai hidup yang mulia. Selalu saya sebutkan nilai apa yang ada dibimbing kita dalam ibadat bulan Ramadan ini. Kejujuran, keikhlasan kita, menahan nafsu kita. Dahulu masa kecil saya dalam bulan puasa belum sampai waktu, kalau sampai waktu sudah ada yang belum sampai waktu sudah isap rokok dia. Tapi dalam bilik mungkin manusia tidak nampak. Tapi jangan lupa, perbuatan kita di muka bumi ini, manusia tidak tahu. Sama ada kita membimbing umat, memerintah rakyat, memerintah negara, jangan lupa. Mungkin manusia tidak nampak tingkah laku tabiat kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui segala-galanya. Apa yang kita lakukan di muka bumi. Tidak ada manusia yang kekal di muka bumi ini. Sekuat mana dia. Sekaya mana dia. Raja ke, sultan ke, presiden ke, jarang manusia hidup itu selama-lamanya. Bukan jarang, tidak ada manusia. Wa ima para rasul yang dikasihi oleh Rasulullah SWT, para nabi. Semuanya akan meninggal dunia. Tidak ada yang kekal hidup. Maka dengan itu kita perlu percaya bahwa tidak akan berlaku sesuatu tanpa adanya kudrat daripada Allah SWT. Seumpama hari ini, alhamdulillah, walaupun nampak udaranya kelabu sikit, tapi alhamdulillah tidak hujan, dingin sikit. Tidak ada kipas pun tidak apa. Pasal dia tidak panas. Tapi sekurang-kurangnya kita dapat berhimpun di bulan yang mulia. Untuk kita mengabdikan diri kita kepada Allah SWT. Selepas ini, ada sedikit sebanyak, kita akan menunaikan salat. Selepas salat maghrib, salat isya, lepas itu tarawih. Dan digalakkan bagi kita untuk dibimbing umat menunaikan ibadat ini. Pasal apa? Seperti yang saya nyatakan, mendisiplin manusia ini bukan kerjanya mudah. Membimbing umat bukan kerjanya mudah. Saya sudah lama ini. Nampak saja muda, 8 sudah cucu. Tapi terkadang itu kita tahu, membimbing anak, membimbing istri, membimbing cucu, itu di dalam Al-Quran ada. Al-Quran ini satu naskah kitab yang menyatakan tentang perhubungan manusia dengan penciptanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perhubungan manusia dengan manusia. Perhubungan suami dengan istrinya. Perhubungan suami dengan anak-anaknya. Dibimbing kita di situ. Peradaban kita, cara kita membimbing mereka supaya perjalanan hidup mereka di muka bumi ini tujuannya ada. Bukan kita dicipta sebagai insan manusia. Selama-lama kita akan miskin, tidak. Saya dilahirkan tahun 50-an, orang tua kita miskin. Ya, bila merdeka barulah mendapat sedikit sebanyak. Ya, bukan semuanya kaya raya itu. Nenek moyang saya. Nenek saya punya kubur ada di Pulau Selakan, di Sempurna ya. Nenek, mama, bapak kepada nenek saya di Sempurna ya. Miskin itu. Bukannya kaya raya, tidak ada banglonya. Ya, tapi kita lahir berdoa orang tua kita agar dibimbing anak-anak kita dalam perjalanan hidup mereka menjadi insan manusia yang boleh beramal, yang boleh mengabdikan diri bukan kepada nafsunya, tapi amalannya untuk membantu umat agar siar Islam ini menjadi pegangan kepada umat. Bukan jawatan menjadi pegangannya. Bukan duit jadi pegangan. Bukan pangkat jadi pegangan. Jarang. Kita tahu
Dalam kehidupan kita, kita perlukan duit. Perlu duit. Kadang-kadang kita minta kepada manusia. Tapi jarang kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berhadapan dengan berbagai cabaran. Na'udzubillah. Allah Subhanahu Wa Taala mencipta kita jauh baik daripada berjuta duit. Tangan ini dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang panjang, yang pendek, yang ibunya, yang di tengah-tengah itu. Mana boleh dicipta oleh manusia sembarangan ini? Cuma dijanjikan dalam Al-Quran segumpal darah yang memungkinkan manusia kulitnya ada. Darah saja, tapi menjadi kulit hari ini. Darah saja menjadi tulang. Dalam perut ibu kita, darah saja segumpal darah ini. Ya, orang putih bilang campuran darah sperm. Putih saja. Merah. Tapi dah usia kita jadi daging dia. Kulit, skin. Di dalamnya itu tulang. Macam mana segumpal darah boleh jadi tulang ini? Ada manusia boleh menciptanya? Boleh? Tidak mungkin akan boleh menciptanya. Ya boleh. AI teknologi, artificial intelligence yang ada. Mungkin boleh mencipta robot bertutur. Tapi dia tidak ada nafsunya. Robot artificial intelligence tidak ada nafsu. Wa ima makhluk Tuhan yang dicipta ada nafsunya. Pasal apa ada nafsunya? Matanya memandang, telinganya mendengar, mulutnya bertutur. Telinga ini yang mendengar cerita baik dan buruk. Mata inilah memandang perbuatan yang baik dengan buruk. Kaki inilah yang masuk main beliat kah, main apakah, macam-macam itu. Tangan inilah yang menunggu orang ataupun mencuri, berbagai-bagai. Maka dengan itu disempurnakan manusia, dibimbing. Islam ini ad-din, menyempurnakan manusia. Ibadat itu supaya disempurnakan. Pasal itu sebelum kau masuk ke masjid menunaikan salat, kau diwajibkan wudhu. Memang niat itu ada. Pasal apa itu? Itu rukunnya. Kau tidak sempurna ibadatmu, salatmu, kalau kau tidak mengambil air sembahyang. Tapi hari sembahyang, rukunnya disapu tangan. Disapu mulut, disapu hidung. Inilah yang mencium wangi-wangian yang buruk-buruk ini. Inilah mulut yang buat fitnah. WhatsApp-nya, Facebook-nya, Twitter-nya, TikTok-nya. Inilah telinga yang mendengar fitnah orang, cerita orang. Pasal itu dibasuh. Kalau kita tengok perjalanan agama ini disempurnakan supaya ada moral value. Muslim, Islami. Dibimbing. Ya, tidak ada dalam agama lain. Dibasuh tangan, dibasuh telinga, dibasuh muka, mulutnya itu, matanya itu, jangan pandang. Pandang kadang-kadang dalam YouTube itu pandangan macam-macam itu. Kalau yang nakal itu bukan dibacanya message, bukan dibacanya maklumat, yang dibacanya itu lain itu. Ya. Itu yang kadang-kadang di situ perlunya bagi kita disucikan Allah Subhanahu Wa Taala. Salat itu disiplin kita, berhadapan dengan Tuhan. Jarang manusia yang selalu ini mau jumpa dengan yang berhormat. Mana yang berhormat saya mau jumpa. Tapi dah ditetapkan dalam rukun 5 waktu. 5 waktu subuh jumpa dengan Tuhan. Berhadapan dengan Allah SWT. Subuhnya, maghribnya, isyanya. Sudah ada waktu rukun yang telah diperintahkan oleh Allah SWT, Nabi Muhammad SAW. 5 waktu. Tapi jarang manusia ini menunaikannya. Ada yang kadang-kadang dapat asar 3.43. Tidak apalah, 4.30 lah. Masih lagi tengok TV. Masih lagi ada message-nya. Waktu didelay. Jumpa dengan Tuhan mau lambat-lambat. Tapi jumpa YB pakai jaket, pakai necktie, pakai kasut cantik. Nanti kena marah oleh YB. Ada appointment jam 4.30 sampai jam 5.30. Tidak boleh lebih. Tepat. Jumpa manusia tepat. Jumpa Allah Subhanahu Wa Taala delay dia. La haula wala quwata, kita dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemana manusia ini? Kuat mana kita? Kaya mana kita? Banyak sudah pemimpin. Layaran Tun Mustafa, semuanya jalan. Kekayaan yang ada, harta pangkat yang ada, tidak akan kemana ini? Di mana mereka bawa ini? Tidak akan kemana. Yang kita bawa, amalan kita. Maka dengan itu penting kepada kita membimbing
Anak-anak kita, umat Islam yang ada disiplin dalam bulan Ramadan supaya ada kejujuran dia, ikhlas dia. Disuruh kau berpuasa, kau tahan makanmu itu. Kau nak ikhlas, mungkin manusia dah nampak kau makan di bilik itu. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala nampak itu. Kau mengisap rokok dah juga nampak lidah orang itu. Kan? Tapi di situ kejujuran. Dibimbing kita. Be sincere. Ikhlas. Bukan hanya kepada diri kita, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kejujuran kita. Perlu ada keikhlasan kita. Lepas itu, sudah kau dibimbing supaya tahan nafsu, makanan di depan mata, kari pap ada. Apa lagi kuih apa ini? Kurma ada, mineral water ada. Ada yang telan air liur itu saya tengok. Tapi ditahan itu. Jangan berpegang oleh kena, mungkin ditonton oleh manusia, malu. Kita nampak mau makan. Allah Subhanahu Wa Taala. Kena ada sifat-sifat kita, kasih sayang kita kepada umat Allah Subhanahu Wa Taala ini. Yang Maha Pemurah, Maha Penyayang. Jadi saya juga berharap hadirin yang dirahmati sekalian, kawan-kawan kita ada di sini, kaum-kaum agama lain, Terence Au, dia bukan Islam ini, ya, Dr. Steven bukan Islam ini, ya, dia doktor, ya, Cina lagi, ya, Terence Au dusunnya, ada lagi yang lain-lain, ya. Tapi jangan mencaci agama lain. Dalam ayat Al-Quran ada itu. Surah Al-Am ayat 108 itu. Jangan mencaci agama lain. Kalau mencaci agama lain, agama kita dicaci, Tuhan kita dicaci, macam mana perasaan dia itu? Pasal itu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan umat ini tidak ada paksaan. Selagi kau tidak mengucap 2 kalimat syahadat, tidak wajib rukun ditunaikan itu. Tapi setelah kau menunaikan lafazmu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka wajib ke atas dirimu berpuasa, wajib di atas dirimu solat, haji atas kemampuan. Selepas bulan puasa kita mana nafsu supaya rasanya bukan hanya orang kaya. Hari ini Islam, Saudi Arabia kah, Sultan di Malaysia kah, Raja mana kah, asalkan dia Islam, diwajibkan berpuasa. Bila mana berpuasa mereka, tidak kira kaya kah, darjatnya tinggi, mereka merasa lapar. Bila mereka merasa lapar, bagaimana perasaannya fakir miskin yang tidak ada makanan? Mungkin dalam bulan Ramadan tidak ada makanan kita boleh rasa dari pagi sampai ke petang. Tapi bagaimana umat yang dalam keadaan kedaipan, miskinnya itu sepanjang tahun, sepanjang hari. Saya dulu menteri kampung. Saya masuk ke kampung-kampung di Sarawak, Rumah Panjang, saya tidur di Rumah Panjang. Masuk kampung-kampung, masuk dapur mereka. Bagus kalau jumpa tin melon yang ada. Tin susu. Tidak ada. Dulu, masa saya menteri kampung. Di Lubuk Hantu, pegawai daerah minta peruntukan 2 juta untuk buat rumah panjang. Saya bagi tahu dengan dia, bagi dengan duit dia, lepas itu buat gotong royong. Hari ini rumah panjang itu sudah ada ekornya. Kita merasa bagaimana penyiksaan umat. Bagaimana rasanya kita bila merasa orang miskin begini susahnya. Makan pun tidak cukup, jangan bilang tidak cukup, langsung tidak ada. Yang kita ini kari pap ada, kuih lapis ada kurmanya itu. Di sana belum ada kurmanya, jangan nanti ambil di sana. Ya, kalau tidak ada ambil dari meja saya. Ya. Yang penting kepada kita, pasal apa tujuannya? Pasal kita selaku umat yang ada tempat, yang berada, perlu merasa bagaimana jiwanya, bagaimana keadaannya orang fakir miskin. Pasal itu diturunkan perintah oleh Allah SWT rukunnya. Zakatlah kamu selepas kamu menunaikan ibadat puasa sebulan. Supaya dibimbing umat. Bayarlah, bantulah orang-orang yang tidak ada keupayaan. Dididik kita. Selaku insan manusia yang ada duit. Jangan hanya simpan duit. Musim pilihan raya baru bagi duit. Musim susah. Saya tidak mau cerita politik. Hari ini saya tazkir agama. Cuma peringatkan. Gunakan duit membantu umat. Bagi bantuan. Sama ada bagi sekolah anak-anak.
antar mereka, dalam negara, luar negara, bagi bantuan. Jangan musim-musim bila sudah ada, turunlah itu. Jam 1 pagi pun ketuk pintu. Tidak pernah kamu dicari. Kemana kita mau umat manusia ini? Keinsapan kita. Sepanjang tahun kita perlu beramal, bukan bermusim. Itu bukan amalan ini. Maknanya kita mengenal tanggung jawab kita selaku seorang insan manusia. Tanggung jawab kita seorang Yapin Gompoton, kawan lama saya. Duduk kau Yapin. Ini kawan lama musim berjaya. Ini saya sudah lama berpolitik. Hadirin yang dihormati sekalian, saya berharap agar kita bukan setakat mengetahui, menghayati ajaran Allah Subhanahu wa taala. Perintahnya supaya kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala di sepanjang waktunya. Berdoa bukan setakat kita tidak mampu untuk bagi sedekah kepada yang lain, tapi kita doakan mudah-mudahan mereka dalam keadaan yang sehat walafiat, dipermudahkan rezekinya, ya. Jangan kita dalam keadaan itu yang dalam hadis sahih, saya tidak tahu Bukhari ke manakah, tangan yang memberi itu lebih baik daripada tangan yang menerima. Maknanya kita umat Islam jangan hanya pikir tentang akhirat. Jangan pikir tentang akhirat semata-mata. Saya mau masuk surga dari pagi sampai ke petang di masjid. Imam muda. Boleh. Tapi jangan pikir sampai ke masjid petang malam, tidak. Kita di muka bumi dunia ini mencari rezeki. Jangan kita menjadi penerima. Umat Islam digalakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasal itu, zakat itu, perintah Allah Subhanahu wa taala. Apa artinya zakat? Zakat itu maknanya orang yang mampu memberi zakat itu. Jadi kepada yang mampu bagi zakat. Maknanya dibimbing umat supaya yang berada, ada keupayaan, ada duitnya, cari rezeki, cari kerja. Yang tidak ada kerja bagi sekolah anak-anak supaya besok kelak nanti mereka menjadi insan manusia. Boleh bantu ibu bapak mereka, ya. Saya hadirin yang dihormati sekalian, saya berharap sungguh dalam bulan yang baik senantiasa bukan hanya memperingatkan diri saya selaku insan manusia, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, juga hadirin yang dihormati sekalian. Jangan lupa, jangan lalai. Dipermudahkan. Islam ini cukup pemurah, cukup senang. Tidak ada air, wudu, tayamum. Sakit pinggang, tidak boleh berdiri, duduk. Tidak boleh duduk, baring. Punya baiknya kemudahan-kemudahan diperintahkan oleh SWT untuk mengabdikan diri ini. Dipermudahkan, ya. Dan juga jangan umat ini berpecah belah. Pasal itu disunatkan untuk kita meramaikan jamaah-jamaah kita, ya. Jangan berpecah belah. Pasal saya masih ingat dahulu bila saya jadi ketua menteri, tidak sampai sebulan saya bagi arahan dengan Datuk Aidin. Ada Datuk Aidin mana? Oh, di sini dia. Menteri Agama. Datuk Aidin di Al-Azhar punya kelulusan. Datuk Aidin pindah undang-undang Islam di Sabah. Saya nampak tidak ada dilakukan daripada zaman Tun Mustafa sampai sekarang saya beritahu. Gubal undang-undang enactment Ahli Sunnah wal Jamaah mengikut mazhabnya mazhab Syafi'i. Bukan saya, tidak. Ya. Saya tidak mau mazhab-mazhab lain. Hanafi, Hambali boleh. Hanafi boleh masuk masjid. Tidak ada salahnya. Tapi kadang-kadang manusia oleh kerana berbagai mazhab semenjak kemangkatan Rasulullah SAW, umat Islam berpecah belah di muka bumi ini. Di depan mata kita hari ini orang Islam dibunuh di Palestin, di Israel. Oleh Israel. Dibom. Orang Arab yang kaya raya dengan senjata macam-macam ada, peperangan tanknya ada, menonton saja. Tidak ada langkah untuk mendamaikan supaya pembunuhan manusia, humanitarian must be stop killing people. Cari langkah, macam mana kita mencari langkah untuk jangan sampai manusia terbunuh. Tidak dengar suara-suara lantang, kuasa-kuasa yang ada, kekayaan yang ada. Oleh kenapa? Yang Saudi ini Sunni. Yang Iran, Irak itu Syiah. Mazhab-mazhab yang berbeda-beda. Begitu juga orang Kristian.
ada Protestannya, ada Katoliknya. Jangan berpecah belah. Karena perpecahan ini tidak akan membawa banyak kebaikan kepada umat. Hadirin yang dimati sekalian, mudah-mudahan dalam bulan yang baik, jiwa kita, pemikiran kita, pendirian kita, tindak tanduk kita akan dapat kita abdikan kepada perjalanan Ihdinas Siratal Mustaqim. Jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita akan diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita untuk membantu, untuk membimbing umat-umat yang lain. Dan saya yakin ananda saya Munira seorang muda dalam gelanggang pimpinan boleh membantu untuk melahirkan anak-anak generasi yang mendatang di Kota Belud ini lahir sebagai insan manusia yang boleh memberi sumbangan kepada kehidupan manusia di Kota Belud ini. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada hadirin sekalian atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan, dan saya mohon ampun dan maaf sekiranya majlis ini sedikit sebanyak menyusahkan kamu. Ya, hari Jumaat hari ini. Dan di samping itu juga, selama saya jadi Ketua Menteri 2 tahun, 26 bulan, kalau ada salah silap saya, mohon ampun dan maaf dalam bulan yang baik. Mungkin ada projek yang diminta dan dapat diluluskan. Cuma musim warisan, saya kasih baik sikit masjid. Ya. Kita bina masjid ini karena saya beritahu, bantu. Ya. Bantu di sini supaya kita bimbing umat, ada tempat tinggalnya, ada rumahnya. Nah, ini banyakkan ibadat, jangan banyakkan politik di dalam. Tidak, saya hari ini tidak cakap ini politik, saya cakap ibadat, ya, tazkirah, supaya peringatkan umat Islam jangan terpesong oleh kena nafsu di muka bumi. Anak-anak kita ramai yang miskin, perlu bantuan, perlu bimbingan kita. Jangan salah, ibu bapak memainkan peranan. Ya, kalau ibu dan bapak tidak mainkan peranan membimbing perjalanan anak-anak kita, anak-anak ini akan dalam keadaan yang susah nanti kelak dalam kehidupan mereka. Kita doakan, mudah-mudahan akan ada keridhaan Allah SWT, amalan kita akan mendapat keridhaan Allah SWT dalam kehidupan kita. Minta maaf dan minta ampun. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.